Stromatolitoj estas kalkŝtonoj kreitaj de cianobakteriaj kolonioj. La ŝtonoj povas aĝi ĝis 3,5 miliardoj da jaroj. Dum longa tempo ili estis nur konataj kiel fosilioj, ĝis oni malkovris en 1956 vivantan kolonion de stromatolitoj ĉe la okcidenta marbordo de Aŭstralio. Cianobakterioj formas vivan tavolon sur la surfaco. Sur kvadrata metro da biomaso ĝis 3 miliardoj da individuaj mikroorganismoj koncentriĝas. Kun la helpo de lumo ili produktas karbonhidratojn el karbona dioksido kaj akvo. Konsekvence kalko akumuliĝas, la stromatolito kreskas nevideble al nuda okulo kaj grandiĝas maksimume 1 centimetron en ĉirkaŭ 30 jaroj. Ŝtonoj altaj je 1 metro do havas preskaŭ 3 miljarojn. En la Hamelin Pool ili travivis en la malprofunda akvo ĝis hodiaŭ, danke al la ekstrem-alta saleco de la akvo. Stromatolitoj estas strikte protektataj kaj Monda Heredaĵo de UNESCO.